Este es un nuevo dispositivo desarrollado por la NASA para quitar los ronquidos. Es un dispositivo infrarrojo inteligente, antirronquido. Tiene un biosensor, que es el que estoy mostrando acá, especial con un circuito integrado lógico que cuando este dispositivo detecta el ronquido, se envía automáticamente un impulso eléctrico muy leve para estimular los nervios sobre la piel, y el cerebro recibe este estímulo y recuerda a la persona que ronca cambiar la postura para dormir. Por lo tanto, reduce la posibilidad de roncar a largo plazo, reduce la apnea del sueño. Detecta los ronquidos con el biosensor innovador desarrollado por la NASA. Impulsos suaves que no perturban el sueño, o sea, no van a despertar la persona. Este viene como una especie de brazalete y se enciende. Este LED es infrarrojo y es el que detecta. Viene también con un gel conductor que se puede conseguir en cualquier parte. Este gel es muy fácil de conseguir y es el que hace que las personas dejen de roncar. Se abraza la muñeca con este velcro y se adapta al tamaño de la mano. Ahí tiene un test y manda un impulso, pero es un impulso muy suave, nada que despierte a la persona. Entonces, trae biosensor, trae un test, trae varios niveles de intensidad y trae sus sensores, su gel conductor, su destornillador, sus pilas y sus manuales. Y tiene un apagado automático a las 12 horas de funcionamiento. O sea, entre 8 a 12 horas es un sueño normal. Es nuevo, es importado directamente por Tienda Gabri, con los mejores precios, la mejor calidad y con el mejor respaldo. Muchas gracias.